I started MenTribe basically because of my own struggles with mental health, to get sort of men outdoors and walking and talking together. Mae pawb efo pethau mynd ymlaen yn bywyd, a mae'n neis just kind of cyfarfod pobl a just wneud exercise a just siarad os ti eisiau siarad. Dwi'n meddwl bod dynion i gyd yn gweld o'n haws siarad efo rhywun dyn nhw ddim yn nabod na dod allan a deud pethau sy'n ein nhw edrych yn wan neu yn wahanol i teulu neu ffrindiau agos. Cwffio addiction dwi. Addicted i cocaine. Dydy ddim yn fwyd o gwbl. Dwi'n gwella'n slo bach, dwi dros 100 days o lan wan. Dwi'n siŵr bod o'n hira dwi wedi bod ers just only 17 years. O'n i wedi dod allan ar mi 2014, dwi'n meddwl oedd a o'n i'n stryglo. A wedyn pawb yn ffamili fi wedi dweud, ti angen mynd i siarad efo hwn. Mae'r research yn dangos bod pawb yn wella efo wneud exercise. A mae pethau fel hyn, MenTribe fel hyn, yn just gael chdi allan. Efo pobl normal, just literally, yr unig adag sy'n mynd allan oedd pan eisiau mynd i gyfarfod y dilar mewn ffordd. Ia. Mae ret o suicide mewn dynion yn mynd i fyny ac i fyny bob blwyddyn. Am bo na ddim byd i dynion allan na. So mae wbeth fel yma, hyd yn oes mae'n helpu un person, mae o werth o.